Assalamualaikum, kamoe hareumpah lagèe tapeugoe ban sigom donya. Seulaweuet ngon saleuem keupada Nabi geutanyoe, peumimpin nanggroe ban sigom donya. Óh lheueh nyan saleuem keu Bapak Geuchik nyang that ceureudik geupimpin desa. Óh lheueh nyan saleuem keu Teungku Imum seureuta bandum alim ulama. Óh lheueh nyan saleuem keu ibu guru seureuta laju ibu PKK. Geupeugöt kueh meumacam-macam, han meucéh timphan ngon asoe kaya. Nibak uroe nyoe hai Teungku Hasan, janji lôn tuan nyoe ka meupeugah. Jeulamé padub meusti peugah trang, peue kheueh mantong lagèe nyan gohlom teuka. Mantong lagèe nyan, alhamdulillah. Jeulamé 10 taboh uroe nyan, kan? Betul, betul. Meunyoe mantong 10, lôn payue rijang, lôn cok awaknyan, neupeunikah segera. Harus secepat. Neupeuék moto beurijang-rijang, neucok awaknyan neuba bak kantô KUA. Ya, pihak kamoe, Tang Kamada Dilée, pulang keu gurée Teungku Syekh Guna. Alhamdulillah, pulang bak lôn. Waalaikumsalam warahmatullah. Teungku ngon ayah tuha ngon buleuen. Na kamoe kalon ayoe bak jalan, Teungku meutuwah, linto nyang gagah keunoe neujak ba. Ya, ya. Ya. Cuman kamoe di lapang hai Teungku laén lom masalah. Ya, bagaimana? Meunyoe bah intat linto nyang gagah na bacut meuhaba. Nah, kan? Ya, ya, ya. Ka meunan adat bak Po Teumeuruhom, cit ka meunan huköm bak Syiah Kuala. Cit ka meunan kanun nibak Putroe Phang, cit ka meunan reusam nibak Laksamana. Ya, ya. Meunyoe bak adat di kamoe hana meukoh muphom, meunyoe bak huköm hana meukoh muphom. Ya, ya. Meunyoe bak adat di kamoe hana meukoh muphom, apalagi bak huköm, hana pernah kamoe najih di ilmu. Ya, ya. Beutôi tapi keunoe huköm, ya. Cuma kamoe pun Teungku neupilôh siat, cit ka meunan tabiat kheun ureueng tuha. Ya, ya. Teungku nyang jiôh linto keunoe ka neujak intat. Kamoe peusapat meudua blah haba. Dan jeuet nan dua. Jeuet, jeuet, ada dua kali. Jeuet, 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 banyak betul. Janji jak intat linto, hai Teungku Hasan. Nah, nah, nah. Janji yoh awai kon poh 10 teuka. Ya. Nah, kan? Cuma bak kamoe kalon-kalon nyoe ka teungoh dua Teungku Hasan. Peue kheueh reuhot, peue kheueh halangan, peue na rintangan bak jalan raya. Ya. Ya, Teungku Hasan, itu dara barô pat ka apoh apa. Ya. Ya, kan, kan, kalau buka-buka, ureueng soleh buka. Ya, ya. Ya. Ya, ini buka. Ya, ya. Ya, ini adalah, anu, budak bak mieng pih ka abéh kuluntur, ya, gincu bak bibi pih kamoe ka mahla. Ya, ya. Ya, bantu bini goe pih kamoe di dalam dak, nada dan apa lepas ka ah, oh, ah, ah. Ya, ya. Bahkan kuluntur pun nak terus buka. Ya, bapak kamoe di buku cik, cuma telepon. Ya, bapak telepon, bapak sana. Ya, ya. Bak halo-halo tu ka putôh jaringan. Ya, bak lihat bak cik, dia tiga meupeureng laju, oh, putra HP-HP di bawah luar. Ya, berat, berat kali nyoe. Di buku ini, buku ini kan ada halo mana? Ya, ya. Begitu, begitu. Ya, ya, bak, oh, bak begitu, pakai HP kau luar. Ya, itu adalah ibu kamu hanya lepas satu dah. Nanti pecah bapak dulu tu kita. Nyan bunoe. Nyan dua puluh, nyan diam oleh Pak Wali Kedua. Bunoe, Teungku. Di kamoe bunoe tingkat tijak saboh rombongan. Betul. Oh, trok bak jalan, trok u simpang keunan, ka jipasang tiba. Oh, hana rot tajak meunyoe keurenan rumoh di dalam pat tiba tabuka, maka teulah Teungku. Oh. Nah, teulah satu. Ya, ya. Cuma ada teulah betul. Ya, ada sedia payung, bèk kamoe tutong dalam uroe ha. Maka tak gura, umur tingkat. Nyang duek ka saboh kawan meulingka-lingka, habéh raja-raja ka susah pikiran. Peue biasa Teungku. Göt that gura, meutenda hana pasang. Ilôn tuan ka bunoe ka bilang. Cuman meunyoe masalah makanan tu hana seudia pihok. Ya, ka tapatok-patok bansigom donya. Alhamdulillah, na. Sikalon aneuk miet ka jeuet meunyeue. Abéh meubiji ban saboh, ban saboh nanggroe. Sikalon ka jeuet lakée woe, ong kanggo ka bilang. Betul. Göt that gura nyoe. Dan meunyoe bak kamoe, kamoe